Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun kuarta, loron 27 fulan Setembru, tinan 2023, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba vendedór fa'an iha estrada protokolu, saida mak sala? Atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, iha ona ha'u-nia sorin editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Parada, bondia mós ba maninuk STL TV no mós leitór Jornál Suara Timor Lorosa'e ne'ebé maka iha rai doben Timor-Leste nian. Di'ak, iha editoriál ba edisaun Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba vendedór fa'an iha estrada protokolu, saida mak sala? Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin la sees husi konteúdu ida-ne'e katak iha depois de iha governasaun nonu governu nian, nune'e mós antes ne'e iha governasaun oitavu governu nian, iha programa importante ida mak kona-ba oinsá para atu dezenvolve sidade Dili sai sidade ne'ebé mak furak, sidade ne'ebé mak mai ho ninia ambiente ne'ebé maka morin, ambiente ne'ebé maka moos. Tanba ne'e maka kualkér governasaun ne'ebé de'it sempre iha programa ida katak atu buka para hamoos, hadi'a sidade Dili. Dili, loos. Entaun, la sees husi problema, la sees husi planu ida-ne'e maka iha nonu governu nian mandatu mosu, sempre kria planu ida ka kria estratéjia ida hodi tau atensaun ka hodi buka oinsá para kontrola vendedores sira ne'ebé maka fa'an iha dalan, fa'an la tuir ninia fatin, tanba tuir loloos vendedores ne'e fa'an iha fatin ida bo merkadu. Merkadu ne'e maka governu prepara para atu hodi vendedores sira fa'an halo negósiu iha ne'ebá, la'ós fa'an iha dalan ninin. Entaun, ho situasaun ida-ne'e maka ita iha editoriál ohin mosu ho títulu ida mosu pergunta ida katak vendedór fa'an iha estrada protokolu, saida maka sala? Entaun, pergunta ida-ne'e lori ita katak tantu populasaun no mós governu lori ita katak atu bele ida-idak iha hanoin, ida parte governu, nune'e mós parte negosiante sira, ka liuliu komunidade sira ne'ebé maka buka moris liuhusi atividade negósiu hodi hamoris sira-nia vida moris. La'ós tanba kestaun atu buka osan hodi hamoris sira-nia vida moris, maka fa'an tuir ninia hakarak, fa'an iha dalan ninin, fa'an iha fatin ne'ebé mak protokolu, dalan públiku sira ne'ebé mak iha. Maibé loloos ne'e fa'an iha fatin ne'ebé maka governu prepara tiha ona maka bolu dehan merkadu. Maibé, ho kestaun ne'ebé mak iha, ho razaun ne'ebé maka mosu husi vendedór sira katak, ami fa'an iha merkadu, fatin la iha, fatin la toba ami, fatin la dignu, i fa'an iha ne'ebá, sasán la folin. La folin, ema la bá sosa. Razaun sira-ne'e maka sira, vendedór sira sempre buka meius oioin, estratéjia oioin, sira bá fa'an iha dalan públiku ka dalan protokolu. Entaun, ho atitude sira-ne'e, ho situasaun sira-ne'e, la'ós dehan katak governu la fó fatin ba sira, governu fó, maibé tanba kestaun atu buka oinsá para ita-nia sidade ne'e sai sidade ne'ebé mak furak, i sidade ne'ebé mak di'ak, tanba ne'e maka presiza negosiante sira mós tenke obedese ba regras ne'ebé maka iha, katak sira tenke fa'an iha fatin ne'ebé maka governu prepara tiha ona. Ne'e duni. Tanba iha rai seluk, iha nasaun seluk, sira iha sira-nia lei, iha lei ne'ebé maka iha hodi regula vendedores sira, iha atu fa'an iha fatin ne'ebé maka bele ba hodi fa'an halo negósiu, i fatin ne'ebé maka labele. Maibé iha Timor-Leste, dala ruma negosiante sira fa'an iha dalan, entaun prejudika mós ba movimentu, Movimentu, loos. tantu movimentu transporte públiku ka movimentu ba ita ema. Tanba realidade ne'ebé maka akontese, Bainhira iha fatin barak, iha fatin balu, hanesan iha Leimloi, iha fatin seluk-seluk. Kuandu Audian loraik ona, sempre maluk vendedór sira fa'an sasán iha ne'ebá para hodi hetan osan netik, osan uitoan para hodi sustenta sira-nia vida. Maibé, la sees husi problema ida-ne'e, ida-ne'e ameasa mós ba sira-nia vida. Tanba, entaun bainhira kuandu aproveita ona fatin públiku sira, estrada públiku sira kuandu fa'an ona, hakarak ka lakohi, sempre hamosu engarrafamentu. Entaun, movimentu sira-ne'e, difikulta mós movimentu sira-ne'e, i dala ruma bele mosu asidente. Kuandu mosu ona asidente, entaun kestaun asidente la'ós haree ba tanba saida, maibé dala ruma ema ne'ebé mak lori kareta, lori motór, maka dehan katak sira sala, tanba sira la haree. Maibé ita la hatene katak buat sira-ne'e hotu presiza tau atensaun. Tanba ne'e maka iha ne'e ita tenke suporta governu, iha ne'e maka iha editoriál mós iha ne'e hatete katak ita tenke suporta governu. Katak suporta governu ne'e, oinsá mak fatin ne'ebé maka labele halo negósiu, ita tenke obedese ba lei ne'ebé mak governu kria, atu nune'e para halo negósiu iha fatin ne'ebé maka iha. Memang, ita hatene katak sempre iha parlamentu, dala ruma iha deputadu balu maka sempre ko'alia kona-ba, dehan, oh, labele duni negosiante bá mai, entaun loos, ida-ne'e mós buat kestaun ne'ebé statement polítika, memang, bainhira kuandu iha Parlamentu Nasionál, para buka oinsá para ne'e tenke ko'alia duni hanesan ne'e. Ita hatene katak iha rai doben ida-ne'e servisu seidauk iha, kampu servisu la iha. Tanba ne'e maka kestaun sira-ne'e mós sempre dala ruma halo entaun komunidade sira hakarak ka lakohi tenke ho esforsu ne'ebé maka ho servisu, ho sira-nia atividade ne'ebé maka iha, sira fa'an iha dalan. Maibé ita espera katak governu ida-ne'e la'ós dehan bá atu duni de'it, di'ak liu governu ida-ne'e mós tenke hakbesik an, governu ne'e mós hakbesik an ba povu, atu nune'e halo sosializasaun ka halo komunikasaun ne'ebé maka di'ak, komunikasaun ne'ebé maka dignu entre governu no mós entre komunidade ka liuliu negosiante sira, atu nune'e sira mós komprende kona-ba regras ne'ebé maka governu implementa. La'ós bá, to'o bá atu dehan katak ho tanba lei, duni de'it, duni de'it, lae, tanba buat hotu-hotu presiza. Ita kan tanba ita ko'alia kona-ba dignidade, ko'alia kona-ba direitus. Entaun buat sira-ne'e hotu presiza mós iha, dehan katak hanesan saida katak pendekatan ka hakbesik an ba vendedór sira para atu nune'e sira mós komprende kona sira mós. Ha'u hanoin kona-ba se hakbesik an bá ko'alia halo didi'ak, halo sosializasaun didi'ak, dala ruma vendedores mós sira komprende i sira mós oferese ba ida-ne'e. Labele, labele tun bá ho forsa ne'ebé mak iha, naran lulun bá, lulun mai, entaun koitadu, sira-nia sasán ne'ebé maka sira hola tanba de'it kestaun nesesidade moris, ohin hasai foti tiha, lori bá tiha, sira tuur ne'e, bainhira mak sira hetan fali osan, sira bá sosa fali. Entaun, ida-ne'e maka presiza mós halo pendekatan entre komunidade, entre negosiante ho governu para atu nune'e ba oin bele halo atuasaun ne'ebé maka dignu, halo atuasaun ne'ebé maka fó benefísiu ba sira para sira mós sente dehan katak ida-ne'e maka regras ne'ebé maka iha. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. I tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá primeiru informasaun maka kalohan, povu halerik, ita kontente haluhan responsabilidade. Tuirmai Xanana agradese ba Xina no Koreia do Sul, odamatan nakloke ba investimentu. Ida tan maka Parlamentu Nasionál adia hili komisáriu KAK, seidauk iha konsensus. No tuir tan mai, Horta haree problema disiplinár PNTL no F-FDTL. Kazu tiru joven konklui investigasaun, no tuir tan mai presiza dezenvolve desportu, no ikusliu iha pájina dahuluk nian maka Timor-Leste naran morin iha Nova Iorke. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka kalohan, povu halerik, ita kontente haluhan responsabilidade. Tanba sá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, Ha'u hanoin títulu ida-ne'e la sees husi estratéjia polítika ne'ebé maka iha durante ne'e, ida-ne'e hanoin ne'ebé maka di'ak hato'o husi xefe bankada Partidu Demokrátiku António da Conceição maka hato'o kestaun ida ka António da Conceição Kalohan maka hato'o kestaun ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál, liuliu kona-ba estratéjia ka polítika ne'ebé maka durante ne'e polítika na'in sira liuliu husi partidu sira hala'o iha povu nia leet. Husi xefe bankada PD nian António ninia haree katak, nia ko'alia kona-ba povu halerik ita kontinua haluhan responsabilidade. Ka povu halerik, ukun-na'in sira halimar ho kontente ho bandeira polítika. Ne'e katak sá? Iha, sempre iha, kuandu iha períodu kampaña, iha períodu kampaña, kualkér partidu ne'ebé maka tun, sempre ko'alia, sempre ho promete ne'ebé maka furak, promete ne'ebé maka morin. Entaun, atu nune'e para hodi atrai povu nia votus hodi hakat ba eleisaun. Maibé, bainhira de'it hetan tiha oportunidade tuur tiha Parlamentu Nasionál, tuur iha governu, dala ruma mós promete sira ne'ebé maka mosu liuhusi meius oioin dala ruma haluhan tiha. Tanba ne'e maka kestaun ida-ne'e maka iha ne'e xefe bankada PD ne'e, ninia statement ne'e, ninia hanoin ida-ne'e katak hanesan statement ida ne'ebé maka hodi fó hanoin hikas fali ba sira, liuliu membru parlamentu sira, no nune'e mós governante sira, atu oinsá haree mós kestaun ida-ne'e. Iha ne'e, deputadu ne'e hatete katak, dezenvolvimentu rai-laran la'o, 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 halo povu halerik. Katak dezenvolvimentu rai-laran la'o, la la'o, tanba ne'e maka halo povu halerik. Maibé, ukun-na'in sira kontente ho ida-idak nia bandeira polítika, hodi haluhan tiha responsabilidade ba kompromisu ne'ebé maka atu halo ba povu. Ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan, depois de hetan tiha fiar husi governu, tuur iha ne'ebá, ko'alia maka kona-ba bandeira, kona-ba interese polítika ba sira-nia, liuliu ba bandeira polítika de'it. Maibé atu ko'alia kona-ba kompromisu ne'ebé maka antes ne'e hato'o dala ruma, dala ruma haluhan tiha. Ne'e duni, ha'u hanoin liuhusi statement ida-ne'e hanesan sai hanesan métodu ida ka sai hanesan buka ida hodi fanu líder polítiku sira ne'ebé maka tuur iha parlamentu, nune'e mós tuur iha governu, keta haluha para haree mós kona-ba kestaun ida-ne'e. Tanba Timor-Leste rai ki'ikoan ida, maibé ukun-an tinan 20 resin ka sura husi 1999, kompara ho Indonézia, entaun pas hanesan bypass ona. Tinan 24 hotu ona. Maibé realidade agora daudaun iha estrada, iha área rurais, sei aat, povu sei halerik kona-ba bee moos, sei halerik kona-ba kondisaun estrada, sei halerik kona-ba kestaun saúde, tanba parte saúde sei falta médiku sira, sei halerik kona-ba kareta ambulánsia, tanba ne'e maka ha'u hanoin, ho hanoin ne'ebé maka mai husi deputadu ho xefe bankada Partidu Demokrátiku ida-ne'e, espera katak fanu hotu-hotu, lideransa hotu-hotu, tantu governu, no mós Parlamentu Nasionál, atu nune'e ho tau hanoin ne'ebé maka di'ak, hanoin ne'ebé maka pozitivu, atu nune'e bele lori dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak iha rai doben ida-ne'e, iha liuliu iha mandatu nonu governu nia laran ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Tanba lideransa sira-ne'e mós tanba idade aat ba daudaun, ita espera katak ho lideransa ne'ebé maka Primeiru-Ministru nian ne'e bele husik hela buat di'ak ida, husik hela buat ne'ebé maka murak, i buat ne'ebé maka morin ba povu ida-ne'e no ba rai doben ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka, governu seidauk rekoñese desterradu Ataúro. Tuirmai Parlamentu Nasionál preokupa Nakroma la halo operasaun. Ida tan maka CNRT la politiza KFP, no ikusliu investigadór KAK tuir formasaun. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka governu seidauk rekoñese desterradu Ataúro. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e kapás tebes, tanba konteúdu ida-ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, Dario Madeira, maka hato'o kestaun ne'e iha Parlamentu Nasionál, kona-ba governu ninian atendimentu liuliu ba desterradu sira ne'ebé maka iha Ataúro. Desterradu sira-ne'e tanba iha tempu okupasaun Indonézia, komunidade Ataúro, komunidade sira barak maka sai desterradu ka kastigu iha Ataúro, tanba kestaun sira defende ba luta libertasaun rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'e deputadu hatete katak governu seidauk fó rekoñesimentu ne'ebé maka dignu ba timoroan ka sira ne'ebé maka iha prosesu luta ba libertasaun nasionál ne'ebé maka iha militár Indonézia kaptura lori ba kastigu iha Ataúro. Ha'u hanoin ida-ne'e kestaun ne'ebé maka, informasaun ne'ebé maka hodi fó hanoin ba governu ida-ne'e, hanoin ba husi kestaun ne'ebé hanoin ne'ebé mai husi bankada opozisaun, hodi fó hanoin ba governu, nonu governu, atu nune'e haree mós tau importánsia ba kestaun ida-ne'e. Tanba, depois de ukun an, depois de ita hetan tiha liberdade, ukun rasik an, hanoin iha desterradu barak maka seidauk iha hetan rekoñesimentu ne'ebé maka husi governu. I nune'e mós la'ós parte desterradu sira ne'ebé maka, maluk desterradu sira ne'ebé maka hetan kastigu iha Ataúro. Maibé iha mós veteranus barak, iha mós vítima barak maka agora daudaun seidauk hetan rekoñesimentu. Tanba kestaun, iha agora daudaun iha veteranus barak, maibé veteranus sira-ne'e dala ruma, sira ne'ebé sei falla iha prosesu ne'ebé maka investigasaun ka prosesu ne'ebé maka saida, entaun dala ruma ho númeru ne'ebé maka barak, entaun iha veteranus balu maka to'o agora seidauk rejistu. Dala ruma sira rejistu ona mós seidauk hetan rekoñesimentu husi governu. Ne'ebé, ha'u hanoin iha ho oitavu, ho nonu governu, mandatu nonu governu, tinan 5 ne'e, antes atu hotu, espera katak ho hanoin ne'ebé maka mai husi deputadu sira bele fanu governu ida-ne'e, liuhusi Ministériu ka Antigu Kombatente ninian, Sekretáriu Estadu Antigu Kombatente, atu bele buka dalan, atu bele verifika loloos dadus veteranus sira ne'ebé maka iha. Tanba dadus veteranus ne'ebé maka iha, agora daudaun sempre mós mosu iha preokupasaun barak, katak iha balun la'ós veteranus, maibé derrepente sai veteranus. Maibé deskonfia sai veteranus. I balu idade ki'ik, maibé derrepente deskonfia, derrepente sai veteranus, mai ho grau ne'ebé maka 8-14, mai ho grau ne'ebé maka boot. Maibé ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu presiza, governu ida presiza halo investigasaun kle'an para atu nune'e bele dignifika, dedika, bele identifika loloos veteranus ne'e, sé loos maka veteranus i sé loos maka seidauk, ida-ne'e presiza halo identifikasaun ne'ebé kle'an. Ita espera katak iha tempu badak, hanesan foin lalais, iha ona informasaun katak agora daudaun komesa atu buka halo verifikasaun hikas fali ba veteranu sira ne'ebé maka uluk iha rejistu iha 2009 to'o agora seidauk. Ita espera katak ho esforsu ne'ebé maka iha governasaun ida-ne'e ninian, antes atu nia mandatu hotu tinan 5, bele husik hela buat ne'ebé liafuan ne'ebé mak di'ak, bele husik hela programa ne'ebé mak di'ak ba inan-aman sira ne'ebé maka luta ba, nia kontribuisaun luta ba ukun rasik an, iha tinan naruk nia laran, ohin loron balu seidauk hetan rekoñesimentu husi governu, liuliu husi desterradu sira ne'ebé maka parlamentu husi bankada opozisaun, deputadu Dario Madeira foti iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Espera katak ba oin bele hadi'a di'ak liután atu nune'e iha tempu badak bele, antes governasaun ida-ne'e mandatu hotu bele husik hela buat hanesan ohin dehan bele husik hela buat di'ak ba veteranu sira. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina polítika no lei. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina tolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka MOP hahú normaliza hikas mota ho valeta. Tuirmai RHTO husu PNTL sensivel asuntu defisiente. Ida tan maka Polísia Manufahi rejistu violénsia doméstika 15, no ikus liu prizaun Gleno iha bloku A to'o G. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade mak MOP hahú normaliza hikas mota ho valeta. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, konteúdu husi informasaun ida-ne'e, ha'u hanoin la sees mós husi konteúdu ne'ebé maka ohin editoriál ke ko'alia kona-ba ambiente iha kapitál Dili. Entaun, liuhusi planu governu, liuhusi Ministériu Obras Públikas ne'ebé maka agora daudaun lidera husi Ministru Samuel Marçal, iha ona planu furak ida katak atu halo Dili ne'e sai sidade ne'ebé maka moos, i sidade ne'ebé maka mai ho ambiente ne'ebé maka morin, maka iha loron hirak liubá, Ministériu Obras Públikas orienta ona ninia ekipa halo, ekipa tun iha treinu liuliu iha kapitál Dili, hodi normaliza hikas valeta sira ne'ebé maka durante ne'e sempre hamosu inundasaun liuliu iha tempu udan. Tanba iha tempu udan, tanba valeta sira-ne'e ninia kondisaun balu aat, entaun sempre bainhira udan ona sempre fo'er sempre nativa arbiru iha valeta laran. Entaun to'o tempu udan, bee la'ós halai tuir ba dalan, maibé bee halai liuhusi estrada. Tanba ne'e maka ho esforsu ka, ho planu ne'ebé maka governu halo liuhusi Ministériu Obras Públikas, komesa hatún ona ekipa para atu halo normalizasaun ba valeta sira ne'ebé maka iha liuliu iha kapitál Dili, tanba ne'e maka iha loron hirak liubá, programa ida-ne'e hala'o uluk iha suku Vila Verde, liuliu iha parte edifísiu Ministériu Edukasaun ninian área ne'ebá, komesa hala'o ona, i iha ne'e mós ho programa ida hetan mós suporta husi komunidade sira mós sente triste, sente orgullu i sente kontente tanba liuhusi programa ida-ne'e bele hadook inundasaun ba sira. I maibé ha'u hanoin katak liuhusi oportunidade ida-ne'e, hanoin liuhusi ministériu ida-ne'e, ministériu mós keta haluha haree mós konstrusaun sira ne'ebé maka maluk xineza sira halo, hanesan husi parte Delta, husi volta hudi laran, ba to'o iha Delta Nova, uluk seidauk halo, valeta sira seidauk taka metin, kuandu to'o tempu udan, bee sempre halai liuhusi valeta laran. Maibé ho prezensa ne'ebé maka xineza sira agora daudaun, maluk xineza sira agora daudaun halo konstrusaun liuliu ba loja ne'ebé maka tesi, komesa hudi laran ba to'o Delta Nova, komu valeta sira-ne'e taka metin hotu, entaun to'o tempu udan, bee mai la tama, la liuhusi ona valeta, maibé liuhusi estrada. Tanba ne'e maka kuandu tempu udan, kareta mai husi Dili laran atu tesik mai labele tanba udan boot, entaun bee nakonu, bee tun ba boot. Entaun, ha'u hanoin liuhusi programa ida-ne'e bele mós aproveita para Ministériu Obras Públikas tau mós atensaun i bele mós iha regra ida para atu kesi kona-ba oinsá sistema atu harii loja iha dalan ninin para be i sira mós, sira ne'ebé loja na'in kontribui, di'ak liu sira loja na'in sira, sira mós kontribui atu hamoos. Tanba durante ne'e ita sempre fó sala ba komunidade, komunidade. Maibé haluha tiha sira ne'ebé maka mai buka lukru, sira ne'ebé maka mai ne'e, i sira la haluha tiha, entaun husik sira, sira la obedese ba lei sira-ne'e, entaun buat sira-ne'e hotu, kestaun sira-ne'e hotu, mós i fo'er sempre nakonu. Ita espera katak liuhusi programa ida-ne'e, ministériu ne'e keta haluha tau mós atensaun ba, i fó mós, sama mós atensaun ba maluk sira ka, ema ne'ebé maka, sira ne'ebé maka halo, harii loja iha estrada ninin, sira mós tenke obedese, i sira mós tenke hola parte para atu hamoos valeta sira-ne'e. Atu nune'e para labele akontese tan inundasaun. Se lae bele governu bele lakon osan, gasta osan barak atu hamoos, maibé la, susar para atu atinje programa ida-ne'e ba to'o roan, tanba kestaun komunidade ka kestaun negosiante sira, vendedór, investór sira ne'ebé maka halo uma, halo fatin loja, la haree ba oinsá maka hadi'a valeta sira-ne'e. Ida-ne'e maka ha'u hanoin programa ida-ne'e di'ak tebes, espera katak ba oin kontinua para Dili ne'e moos i Dili ne'e hadook Dili husi inundasaun. I obrigadu. Oke, di'ak. Atualmente ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka presiza haree menu merenda eskolár. Tuirmai SEATOU vizita Sentru Imprime Comoro, ida tan maka profesores reklamantes apply vaga foun, no ikusliu korresaun matéria ezame nasionál la uza manuál. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka presiza haree menu merenda eskolár. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, iha pájina edukasaun ohin foti kona-ba kestaun kona-ba presiza haree menu merenda eskolár. Ida-ne'e preokupasaun ka kestaun ida-ne'e hato'o husi membru Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin, Marquita Soares maka hato'o kestaun ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál hodi fó hanoin ba governu liuliu Ministériu Edukasaun atu haree mós problema merenda, programa merenda eskolár ne'ebé maka durante ne'e hala'o iha territóriu laran. Tanba, tuir deputadu ninia haree katak, membru Parlamentu Nasionál ne'e preokupa katak iha munisípiu balun ka ne'ebé maka implementa programa merenda eskolár la ho fatin ne'ebé saudavel, fatin ne'ebé maka dignu. Ne'e katak, iha fatin eskola balu, liuliu iha munisípiu sira, fatin eskola balu, merenda eskolár, programa merenda eskolár la'o, maibé ninia fatin, katak fatin te'in, la dignu, i nune'e mós kualidade merenda eskolár ne'e la ho nutrisaun ne'ebé maka di'ak. I tanba ne'e maka liuhusi deputadu ninia preokupasaun, i atu fó hanoin ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun, i iha nonu governu nian, keta haluha haree mós ba kestaun ida-ne'e. Tanba merenda eskolár, programa merenda eskolár mosu atu fó nutrisaun ba estudante sira. Merenda eskolár mosu la'ós dehan atu kompleta programa de'it, maibé intensaun ka objetivu ne'ebé maka merenda eskolár governu gasta osan atu kria programa bolu, programa merenda eskolár ne'e, katak fó nutrisaun ba estudante sira. Tanba ne'e maka liuhusi ministériu ho informasaun ne'e, ha'u hanoin bele hanesan mós fanu Ministériu Edukasaun atu oinsá para kria ekipa ida tun ba hodi kontrola mós kualidade merenda eskolár, inklui mós fatin ne'ebé maka te'in ka dapur ba merenda eskolár nian. Tanba tuir deputadu ninia haree katak iha fatin balu ne'ebé maka la saudavel, la saudavel. Ida-ne'e maka deputadu hato'o iha ne'e, i ita espera katak liuhusi informasaun ida-ne'e, Ministériu Edukasaun mós ida-ne'e hanesan sai informasaun ne'ebé maka fanu Ministériu Edukasaun atu bele orienta ba ninian diretór sira ne'ebé maka iha munisípiu, hakbesik an ba eskola hotu-hotu hodi nune'e kontrola kona-ba kualidade merenda eskolár. No mós liuliu ba fatin ne'ebé maka iha atu nune'e uza fatin ne'ebé maka saudavel. Obrigadu. Oke, di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka ORTHA ko'alia ho OMS rezolve dengue. Tuirmai kadeira roda iha emerjénsia rua de'it. Ida tan mak ai-moruk item 42 tama armazén SAMES no ikusliu pasiente hetan tiru kondisaun di'ak. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka ORTHA ko'alia ho Organizasaun Mundiál Saúde rezolve dengue. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin informasaun ida-ne'e informasaun ne'ebé maka kapás, mai husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ne'ebé maka foin fila husi Nova Iorke, bainhira hola parte iha reuniaun Asembleia Nasoins Unidas nian iha Nova Iorke, iha ne'ebá maka iha aeroportu hato'o ba informasaun, hato'o ba jornalista sira katak, iha ne'e Prezidente José Ramos Horta hatete katak durante nia partisipa iha Asembleia Nasoins Unidas iha Nova Iorke, ko'alia mós ho Organizasaun Mundiál Saúde hamutuk hodi tau matan halo prevensaun ba moras dengue, malária no tuberkuloze iha Timor-Leste. Ne'e katak, durante iha vizita Prezidente da Repúblika ne'e, maske antes ne'e sempre mosu pro dan kontra, tantu mai husi parte polítiku, partidu polítiku ruma, no mós mai husi sosiedade sivíl, sempre kestiona kona-ba viajen Prezidente da Repúblika ba rai-li'ur. Maibé, ha'u hanoin iha parte ida mós viajen ne'ebé maka Prezidente da Repúblika hala'o durante ne'e, i fila mai lori mós novidade di'ak ida ba ita, katak liuhusi viajen ne'ebá maka iha Prezidente da Repúblika halo mós pendekatan ka hakbesik an ba organizasaun mundiál sira ne'ebé maka iha liuliu kona-ba prevensaun kona-ba saúde ninian, kona-ba saúde. I aleinde ne'e mós, ha'u hanoin iha viajen sira-ne'e mós la'ós de'it ko'alia kona-ba asuntu seluk, maibé hanesan ohin dehan, ko'alia mós kona-ba asuntu importante la kona-ba saúde nian. Tanba ne'e maka liuhusi biban ne'ebé maka iha durante Prezidente da Repúblika hola parte iha serimónia internasionál ida-ne'e, i iha ne'ebá aproveita tempu, Prezidente da Repúblika mós ko'alia ho Organizasaun Saúde Mundiál sira kona-ba atu servisu hamutuk hodi kombate ka hodi prevene moras iha Timor-Leste, liuliu moras dengue no mós moras malária, inklui moras tuberkuloze ne'ebé maka akontese iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka ita hanoin katak opiniaun ka pro kontra sira ne'ebé maka iha, presiza mós haree ninia lala'ok tanba liuhusi Prezidente da Repúblika ninia vizita ne'e, fila mai lori mós informasaun ne'ebé maka di'ak ba povu ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 6, ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun rua de'it. Primeiru maka tenke fiskaliza restaurante la tuir estandar ijiene. No ida ikus liu tinan barak bee sai problema ba Timor-Leste. Husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka tenke fiskaliza restaurante la tuir estandar ijiene. Kontinua husi informasaun oinsá? Ha'u hanoin ida-ne'e mós la sees husi kestaun saúde ninian. Ne'e mós kestaun ijiene ka kestaun ambiente sidade Dili nian ne'ebé mak ohin ita ko'alia antes ne'e ona. Informasaun ida-ne'e husi reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, husu ba governu liuhusi Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Ekonómiku, Sanitária no Alimentária ka AIFAESA maka atu oinsá para buka halo esforsu i kria ekipa ida para tun ba baze, kontrola mós atividade restaurante sira ne'ebé maka iha Dili laran, inklui mós iha munisípiu seluk. Tanba tuir ezijénsia ne'e hato'o husi, tanba tuir deputadu bankada Partidu Kongresu Nasionál Rekonstrusaun Timorense, CNRT, Virginia Ana Belo maka foti kestaun ne'e katak, haree husi konteúdu, haree husi saida katak iha presiza tau atensaun ba restaurante sira. Tanba ne'e maka husu ba AIFAESA atu oinsá haree i fiskaliza mós restaurante sira ne'ebé mak iha atu nune'e restaurante sira-ne'e bele prepara ai-han ne'ebé maka di'ak, ai-han ne'ebé mak saudavel para bele konsumidór sira mós bá han karik hetan nutrisi ne'ebé mak di'ak. Tanba restaurante, nu'udar restaurante tenke kria fatin ne'ebé maka di'ak, i kria mós ai-han ne'ebé maka di'ak. La'ós tanba de'it atu kestaun buka osan, i haluha tiha haree kona-ba kualidade restaurante. Ne'ebé, ha'u hanoin hanoin ne'ebé maka mai husi deputada Virginia ne'e, hanoin ne'ebé maka di'ak, atu nune'e fanu mós governu liuhusi AIFAESA, keta haluha kontrola mós ai-han sira ne'ebé maka iha prodús liuhusi restaurante sira. I nune'e mós haree mós husi la'ós ida-ne'e, i sira mós bele kontrola mós sasán nesesidade báziku sira ne'ebé maka iha loja, tanba dala ruma iha sasán nesesidade báziku sira-ne'e, dala ruma balu ninia loron liu ona, mas dala ruma sei liu ona prazu, maibé sei iha fa'an, sei fa'an. Tanba ne'e maka presiza tau atensaun atu nune'e bele ba oin iha restaurante sira-ne'e mós bele prepara ai-han ne'ebé maka di'ak, i ai-han ne'ebé maka morin ba konsumidór sira. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia nian. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá iha desportu nasionál rua, primeiru maka kona-ba Konfederasaun Desportu Timor-Leste kapasita formasaun atendimentu públiku, no ida tan maka Federasaun Voleibol sei realiza Liga Voleibol. Di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 8, pájina Bahasa. Iha pájina Bahasa ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka pembangunan tersendat, rakyat terus menjerit. Di'ak, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Tuir tan mai, pájina 10, jerál, iha ne'e iha informasaun balun ne'ebé sita husi ajénsia notisioza. No tuir tan mai ita kontinua ba pájina 11 ho nia rubrika kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Frater Honório Bobo Lobato. Tulun ema seluk la presiza osan. Iha ne'e Frater Honório fahe ninia esperiénsia, nia mós fó hanoin ida katak wainhira ita tulun ema, wainhira ita tulun ema seluk la presiza osan. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun-informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.